Стәрлетамак ҡалаһында Ашҡаҙар таңдары 2011 Республика башҡорт фольклоры байрамы үтте. Уның ойоштороусылары Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы, республикабыҙҙың халыҡ ижады үҙәге һәм Стәрлетамак ҡалаһы хакимиәте. Тамырҙарҙың тарих төпкөлөндә, рухи көс халыҡ хәтерендә, азатлык, ғорур йөрәктә. Онотма, башҡортом, онотма. Ҡыҙҙар, ҡарттары кәңәшкә йыйыла. Әйҙәгеҙ! Әйҙәгеҙ! Йыйын үткәрер өсөн майҙан ҡарарға кәрәк. Дөрөҫ әйтә олатайҙар. Йыйын үтер урынды алдан билдәләп, һыҙып та ҡуйһаң, ҡунаҡтарға майҙан уңайлы була. Йылға буйы йәмлелә, аҡҡан һыуы тәмлелә. Йыйын үтер майҙаныбыҙ ай-һай бигерәк йәмлелә. Бир ҡурайым, тартайым, ҡоштарҙы һайратайым, ҡоштарҙан да моңло итеп ҡыҙҙарҙы йырлатайым. Егет булһа ут булһын, бар Уралда ҡот булһын. Шулай булмаһа егетең бар булғансы юҡ булһын. Аға һыуҙар тула ул, ғүмерҙәр тиҙ була ул. Таҡмаҡ әйтеп бейешеүҙәр бигерәк һирәк була ул. Ҡулындағы балдағыңдың исемдәрен беләһең, әллә һағынып иланыңмы төштәренә керәһең. Ҡулындағы балдағыңа исемемде уйырмын. Эйе тигән һүҙең булһа, оҙатып та ҡуйырмын. Ҡулымдағы балдағымдың исемдәре Хөсәйен. Уҡ йөрәгем янып бара, шишмә һыуын эсәйен. Етер инде. Ошолар бергә йыйылһа, туҡтатып алып булмаҫ. Ҡотло булһын йыйындар, изге булһын бәйгеләр. Килеп торһон ҡунаҡтар, табып торһон бүләктәр. Шәп йырсыға был нәҙер, ҡурайсылар да әҙер. Йола тотҡан юғалмаҫ, берҙәм ырыуҙар ҡалмаҫ. Эй, балалар, бына тигән ер тапҡандар. Майҙан инде. Рәхмәт гауғырҙары. Теләктәр әйтәйек, халыҡ киләһе урынды фатихалайыҡ. Бисмилла дип башлайыҡ, теләктәр бағышлайыҡ. Һыҙған урын ҡотло булһын, уйындар гөрләп торһон. Бәлә ҡаза булмаһын, яман күҙҙән һаҡлаһын. Бәлә ҡаза булмаһын, яман күҙҙән һаҡлаһын. Ил-йортҡа бир бәрәкәт. Амин. Аллаһу әкбәр. Амин! Шулай булһын! Күп килгәндә су булмаһын. Үҙ аяғы менән килеп, үҙ аяғы менән ҡайтһын. Шатланып, риза булып ҡайтһын һәр береһе. Бейек тауға менәйек ултырайыҡ. Теләктәр ҡабул булһын дип йәгеҙ доға ҡылайыҡ. Хоҙаның рәхмәте булһын, донъя гөл нурға тулһын. Был йыйынға килгәндәргә ожмах ишеге асылһын. Ана, Бәндәбикә апай килә. Тәңре сәләме һеҙгә, ил ағалары, ил инәләре, донъя тотҡаһы, ир уҙамандар, ил, йорт ҡото, апай, һылыуҙар. Ниндәй матур ялан, ер һыҙып та ҡуйғандар. Шәп егеттәр үҫә, ҡыҙҙар ҙа ҡалышмай. Ата инәнән тыуғанмын, аҡылға уйға тулғанмын. Тора бейек итәгенә,
Қор йыйырға булганмын. Килһендәр бында бөрйәндәр, кушарлаһын кыпсагы, юрматылар үтәргәне, катай, янәй. Ақтайлар! Салават! Күбірай! Ассаламу алейкум, туғандар, һаумыһығыз. Вағалайкум ассалам! Сәлам. Һаумығыз! Құрдаштар. Нисек килеп беттегез? Хәйбәт кенә, Аллаһ шөкер. Без йөрөйбез икән, бирегезгә икмәк. Без йөрөйбез елап, бирегез телен майлап. Яян күмәсе, яян күмәсе. Куллардың еңгел булһын, безгә шатлык килтерһен. Теләктә кабул булһын, киләсәк кимен булһын. Еле һаулы, бадалы, инәле булыгы. Бүләкләрне алыгын, муксаларга халыгын. Тауда яян була, яялышып барыгы. Яян күмәсе бирегез. Барыгыз балалар, таратыгыз күмәсте халыкка. Кемдеке шуныкы, yola тута белгән балалар үсеп килә. Өмет юк түгел, шөкер. Бакшы тигән һыным бар. Ямагат, бүген күңелем урыннан купты. Хәтерем халкыбызның үткәннәрен барлай башланы. Күңелем шомлана. Ай, ни күрдем, сиру яу күрдем. Илем тейеп хын турай табатыр бөлгәнен күрдем. Илем тейеп кылыс тота иле бөлгәнен күрдем. Давамым тип йөрәк бата улын колгала күрдем. Ирек тейеп ян атканды тәрен зинданда күрдем. Ай, күп күрдең, тейер теймәдең күрдең. Үткәндәргә салават дип, тарихты онытып буламы? Бүген башка сәясәт дип, кул каушары буламы? Бүгенге без тапкан таянганыбыз, без ысын дөньяга күскәстә торырга, балаларга мирас булыр нәмә. Дүрт тарафтыла билдәләй алматлык. Уйдар куенына калуымдың гилләһендә юрап бетмәнем. Авылда яшь гаиләлә ул туды дип хәбәр килде. Ишара булды был хәл. Ней калдырабыз һуң без был балага? Изге ергә кендек каны тамган варисыбызның иртәгеһе нисек булыр? Шуга һезне кәңәшкә йыйдым. Һездән һүз көтәм, акыллы кәңәш көтәм, ил карттары. Ан бабалар, ил инәләре уйламаһа, кем кайгыртыр халык язмышын? Ирмен тигән ир барда, кан коелмас Уралда. Уландарга, иендәргә калдырабыз. Ил һөярлек, Уралды, тел һөярлек. халыкты. Арау менән татау булһынысын кәңәшле яшәгән безнең халык. Йыйындар йыйып, уртага һалып, фекер бүлешкән, акыллы һүзләр тыңлаган, сетрекле хәлдәрдә лә дөрес юл байлаган. Шулай дәвам итәйек. Иң мөһиме, шәҗәрәне алдырайык. Шәҗәрә ул буындан буынга тапшырыла торган нәсел китабы. Уна нәселдән иң улыһы яза. Олатайдарын 7 буынга тиклем белгән кеше ысын башкорт ханалган. Шуның өсендә шәҗәрәне хаклайык. Дөрес әйтә. Хак әйтә. Шулай. Дөрес хакыйкать. Шәҗәрәне хакларга кирәк. Тик уны хаклар өчен көс гайрәт тә кирәк. Миннән айрылган башаклы ук хадак. Иленә һораухыз басканда туктатырлык, үз халкыңды якларлык.
Мирас булһын улар. Әйе, дөрес. Көз гайрат та кирәк. Әйе. Хаклаһагыз, без хатын-кыз йорт котын тотабыз. Юлаларыбыз, гырыф-гадәтләребез айкып сыккыһыз. Шуны тапшырабыз. Безнең сәс үрмесебезгә тегелгән көмеш тәңкәләрнең һәр береһе тарихлы. Кыз баланың тугаста кашын һызган тәңкә бул. Яман күздән хаклаган, зәхмәтте кагылтмаган. Халкыбызның рухи бишегенә Ям биреп торыр бидәүстәребезне, милли киемебезне калдырабыз. Әйе, дөрес әйтәсең. Дөрес. Сән һүз әйтергә теләй. Сыкылга иренсәсәсән. Ил бауырын өйкәгән, алынмаган үс булыр. Ил тупланһа көс булыр, гөжләп килгән күс булыр. Билкәендә корал бар, борын төр-төр урал бар. Билкәендә корал бар, борын төр-төр урал бар. Ырғыз кунмай тауларга, килмешәктәр өркөткән. Ете ырыу тупланһын, бер ил булып бер төптән. Хаклык менән ғәделде күзләштергән тел булыр. Таркау яткан илеңде берләштергән тел булыр. Каш емереп ил менән илтеләшә төн булыр. Юл кисешеп ир менән ир серләшә көн булыр. Кош юлынан китегез, күс юлынан китегез. Ил тупланһын бер булып, сәсән һүҙен илтегез. Яңғыраһын башҡорт көйҙәре, ҡурай моңдары. Йырыбыҙ барҙа, халҡыбыҙ ҙа йәшәй. Бына был ҡурай һәр саҡ үҙенең серле, сихри тауышы менән рухи көс биреп торһон сабыйға. Уныһы шулай, сәсән. Тик бит халҡыбыҙҙы дәртләндергән ғорур тау бөркөттәй батырҙарыбыҙҙы, тал сыбыҡтай һомғол һылыуҙарыбыҙҙы сағылдырған, һүрәтләгән бейеүҙәр ҙә бар беҙҙең. Улар ҙа булһын мирас халҡыбыҙға. Бәйге былай булмаҫ. Йәне байыҡса сән ирешлә. Әйт һүҙеңде. Әйҙә. Бейек күрһә. Ай, бер һунарсы булған ти, бер ҡош атып алған ти, үҙен ҡарға суҡыған, йөҙәп йөнө екегән, ҡанат һыныҡ башы юҡ, тал турғайы булған ти, ҡанат һыныҡ башы юҡ, тал турғайы булған ти. Шәбәй! Тел төбөңдө аңланым, ерәнсә.
алып, инде бында килгәнһең, олы башың көлкө итеп кыз күзләргә килгәнһең, кыз күзләргә уйлаһаң, майдан һиңә мәйелең, кыз күзләргә уйлаһаң, майдан һиңә мәйелең. Әсәнән туган кыз бала, илде ямлап яшәһен, ил тирәге батырдар яшен булып яшнәһен. Шулай бәндә бике. Қорағалары үзләренең һүзләрен әйттеләр. Әйткәндәре хак. Ошыларды хаклау безнең изге бурыс. Бына ошы туган балага, киләсәк буынга безнең мирасыбыз булып калган. Рәхмәт бөтәгезгә. Әйтерем шул. Иләт милләтлеккә итереп, дөньябызды онытып куймаяк. Алдык бурлыкка кушылып, илһез калып куймаяк. Ят бауырга ак киез яеп, бәтебезне юймаяк. Килер буындарга тапшырыр аманатыбыз ошо басып торган ер түгелме? Киләсәккә тапшырыр мөкаддәс бурысыбыз яндәй күргән телебез түгелме? Моңыбыз түгелмелә? Дәрт, дарманыбыз түгелме? Ай, ни кәрәк, киләсәккә ни кәрәк, йәйрәп яткан ил кәрәк, балкып яткан ер кәрәк, илгә авырлык килһә, күтәрешер ир кәрәк, иртәнге дип ишәер, гаәр килендәр кәрәк. Телендә сатнатып сөйләр тәнәй кәрәк, көйдәрен тип янытҡан моңлынан моңло кәрәк. Көлле халык араһында ғүмерле булыу кәрәк, айбарлы булыу кәрәк, азатлы булыу кәрәк. Сал тарихҡа теҙләнгәндәй, телебеҙгә, еребеҙгә, рухыбыҙға, илебеҙгә, беҙгә теҙләнеү кәрәк. Ай, шул кәрәк, ғайрәтле булыу кәрәк, берҙәм булырға кәрәк. Һеҙҙе ихлас күңелдән Стәрлетамаҡ ҡалаһында көтөп алған байрамда сәләмләйбеҙ. Сикһеҙ рәхмәттәребеҙ һеҙгә, халҡының бай тарихына, матур юлаларына, йырҙарына, риуәйәттәренә, һаҡсыл ҡарашлы кешеләргә. 2 көн буйына гөрләп барған ижад бәйгеһе үтеп тә китте. Ҡатнашыусылар өсөн тулҡынланыуҙар тыуҙырһа ла, был осрашыуҙар юғары кимәлдәге ғәмәли дәрестәр, тормош һабаҡтары булып хәтергә уйласаҡтар. Стәрлетамаҡ башҡорт фольклор байрамының тап уртаһы тип әйтергә була. Быйылғы йылда Башҡортостан Республикаһының 28 районынан 7 ҡалаһынан килделәр коллективтар. Шулай уҡ коллективтар быйылғы йылы бик хисап 42 коллектив ҡатнашты. Һәр береһе жюри ағзалары менән баһала алдылар, лауреат исемдәрен, дипломант исемдәрен алдылар. Байрамыбыҙ мөбәрәк булһын. Более 40 районов, это 6 регионов России, это более 800 участников. Что интересно, самому старшему участнику, это Усманова Асма, 82 года.
долгое время, 25 лет, руководившего коллективом Кош-Юлы из Хайбулинского района. А самому маленькому участнику всего 6 лет. Это Ильшат Рамазанов из Куйыргазинского района, из ансамбля «Акбузат». Тот праздник, который мы видели на протяжении 3 дней, является собой очень большую работу по самосознанию любого народа. Это этнос, культура и столь необходимая для понимания роли человека на земле. Куанамын шунда туганга. Мин бәхетле, бик тә бәхетлемен Башкортстан улы булганга. Парижда ла күрдек, классыздарда ингәндә, менә мәктәп йөрмәк.
дәртләндереп хайран дұғасын, мен ойлайым менің хақында. Дәртләндеріп хайран дұғасын, мен ойлайым менің хақында. Хақмар бойында Хайра харыған дұғасын, дәртләндеріп хақмар бойында. Дәртләндеріп хайран дұғасын, қауышырбыз қамат тойында. Дәртләндеріп хайран дұғасын, қауышырбыз қамат тойында. Дәртләндеріп хайран дұғасын, қауышырбыз ғалам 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 тойында. Хәүәткәрҙәр Сибир тарафтарынан, Ырымбур, Мәскәү, Санкт-Петербург, Ярсаллы ҡалаларынан килгән. Стәрлетамаҡ сәхнәләрендә быуаттар төпкөлөнән рух шишмәләре урғылды.